أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوا على رسولنا محمد، صلوا على قرة أعيننا محمد. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد، بعدد كل داء ودواء، وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، وهب لنا من لدنك رحمة، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم ارحم رسولنا محمد حتى لا تبقى رحمة. اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين، في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار، واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار. اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار، واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما وألحقني بالصالحين، رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك، فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد، وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا، وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة، ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. صدق الله العظيم. أكدم آيتler Nahl suresinden 71, 72 ve 73. ayetler. Yetmişinci ayette, yani bir önceki derste ele aldığımız ayette, Allah Azze ve Celle bizleri yaratışını, sonra bizleri vefat ettirişini, yaratanın da vefat ettirenin de kendisi olduğunu, aramızdan ömrün erzeline, yani ileri ömürlere, ileri yaşlılık dönemlerine bırakılanlar olabildiği gibi, erken yaşta hayattan ayrılanlar olabildiğini, ömrün erzeline ulaştırılanların artık öğrendikten sonra öğrenemediklerini, bildikten sonra hatırlayamadıklarını, bildiklerini öğrenme becerilerini, öğrenmeye dair, ilme dair kabiliyetlerini kaybettiklerini, لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا bize hatırlatmış, hayatın en önemli mesaisi olarak ilim faaliyeti, insanın gerçeği araştırıp öğrenebilmesi ve bu sayede Rabbini, Allah Azze ve Celle'yi tanıyıp takdir edebilmesi, ona kulluk edebilmesi, insanlığı insan olarak sahip olabildiği en büyük şans. Bunu kaybettikten sonra ömrün erzeline ulaşmışsın, o halde de daha 20 yıl, 10 yıl yaşamışsın, yüzü bulmuşsun, yüzü devirmişsin, bir kıymeti yok. Çünkü hayatın insana sunduğu fırsat, Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilme fırsatı ve ona kulluk edebilip onu memnun edebilme fırsatı. Bu da ilmi beceriyle, kişinin akleden yanıyla, gerçeği fark eden, irdeleyen, gözlemleyen, öğrenebilen yanıyla ilgili bir potansiyel. Bundan yoksun olanların gençlik zamanı da çok anlamlı değil. Biz onlara deli diyoruz. İki şeyi mukarene edemeyen, kıyaslayamayan, iyisiyle kötüsünü ayırt edemeyen, doğrusuyla yanlışını fark edemeyen, böyle kimseler aramızda öylesine bitkisel bir yaşam yaşıyorlar.
Dolayısıyla hayatın ilim yapabildiğimiz, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini görüp anlayabildiğimiz, fark edip yüce kudretin bilgisine, gücüne hayranlıkla tapınabildiğimiz, tapınma fırsatına kavuştuğumuz, yaşamımızın değerli olan bölümü, buna sahip olduğumuz bölümü. Yoksa bunu kaybettikten sonra yahut elde etmeden önceki kısmında böyle bir imkan olmadığı sürece hayat bitkisel hayattan farksız. Allah Azze ve Celle ömrün erzeline bırakılmayı bir lütuf olarak değil de başkalarına göstermelik, ilimden yoksun, öğrenmeden, fark etmekten, anlayabilmekten, kavrayabilmekten yoksun bir dönemin aslında nedenli anlamsız olduğunu bize hem hatırlattı hem de hayatın içerisinde böyle kimseleri karşımıza çıkarıp bunu fiilen bize gösteriyor ki anlayalım bu imkana sahip olduğumuz dönemlerin nedenli kıymetli olduğunu. Böyle bir imkana sahip olduğu dönemlerde Cenab-ı Hakk'ın ayetlerine odaklanmamış, başta onun indirdiği kitabı inceleyip, öğrenip araştırmamış, onun yarattığı bunca ayeti gidip gözlemleyip, inceleyip anlamamış, hayatın neye hizmet ettiğini, kendisinden neyin beklendiğini merak edip bu soruların peşini kovalamamış insanların ömrün erzeline girmeleri onlar için büyük bir hüsran, büyük bir ziyan olur. Ve peşi sıra gelecek olan ölümün kendisi de bunu sonlandıran, bu ziyanı, bu azabı, bu çaresizliği bitiren bir son olur. Allah Azze ve Celle ayetin sonunda اِنَّ اللّٰهَ عَل۪يمٌ قَد۪يرٌ buyuruyor. Cenab-ı Hak alimdir. Bu yaptıklarını tesadüfen yapmıyor. Birilerine piyangodan ömrün erzeline kavuşmak çıkıyor da diğerlerine erkenden hayatı terk etmek rastgele, ilkesiz, anlamsız, bir manaya hizmet eden, hikmetsiz bir şekilde gelişmiyor hadiseler. Erken aldığını da Cenab-ı Hak hayatın içerisinde anlamlı kılıyor. Onu diğerlerine ibret teşkil eden, hayatın her an sonlanabileceği gerçeğini hatırlatan bir numune olarak yaşatıyor. Onu da bu kısacık ömründe sınamayı Cenab-ı Hak beceriyor. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin sınaması zaman boyutlu olan bir şey değil. Önceki dersimizde de vurguladık ki bu imkan boyutludur. Nedenli imkanı yaşatıp, nedenli farkındalığı ona yaşatıp, hangi sorumluluklarda tercih almasını, tercihlerini ortaya koyabilmesini sağlamış ise, işte sınav bunlardan ibarettir. Bunun azı da, çoğu da Cenab-ı Hakk'ın ilminde toplam bir ilim ömür olarak baktığınızda adalet ile sonuçlanır. Allah Azze ve Celle alimdir, bunları bilgisiyle yapar. Aynı zamanda Cenab-ı Hak kadirdir, bunları dilediğince yapar. Eğer böyle murad ettiyse onu bunu böyle yapmaya mani olacak kimse ortaya çıkamaz. Hayatı bu şekilde döndürmeye, bu şekilde var etmeye Cenab-ı Hak ilmiyle karar vermişken sadece ol der ve oluverir. O buna dair güce, kudrete mutlak surette sahiptir. O yüzden bizi aşan bir kudretin aramızda sevdiklerimizi de sevmediklerimizi de kimini uzun kimini kısa yaşatabildiğine tanık oluyoruz. Bizi aşan bir kudretin uzun yaşasın istediklerimizi kısa zaman zaman, kısa yaşasın, defolup gitsin, kaybolsun diye beklediklerimizi uzun yaşatabildiğine tanık oluyoruz. Alıp götürünce peşine takibat yapamıyoruz, tahkikat yapamıyoruz. O öldürünce eceliyle öldü diye boyun eğip geri çekiliyoruz. Bu hep Allah Azze ve Celle'nin kadir olan gücüyle karşılaştığımız yerdeki çaresizliğimiz olarak önümüze çıkıyor. Biz bu sistemi tersine akıtmaya, hatta yönünü değiştirmeye, başka bir yön vermeye, mecrasını değiştirmeye muktedir değiliz. Yaşamı kuran kudret, gecesiyle, gündüzüyle, uykusuyla, vakit yemekleriyle, insani faaliyetlerimizdeki en temel hususlara dair her şeyi bizden önce kodlamış ve böylece yerleştirmiş. Biz farkında mıyız bilmiyorum ama biz bunlara uyarak yaşıyoruz.
harfiyen bunlara dikkat ederek yaşıyoruz. Ve yine dikkat ettiğimiz, vazgeçemediğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın hayatın içerisinde sonunda kodladığı ölüm. Onu da atlayamıyoruz. نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُقِينَ Aranızda ölümü biz takdir ettik ve biz aşılacak değiliz. Bizi geçemezsiniz. Koyduğumuz sınırda ölmek durumundasınız. Onu öteye aşıp bizim sistemimizde bir delik açmaya, bizim emrimizde bir fireye yol açmaya muktedir olamazsınız. Şu halde çerçevesi itibariyle hayatı kodlayan Cenab-ı Hakk'ın kodlarına zaten uyuyor muyuz? Mecburen uyuyoruz. Uyumamız gerektiğini yaşamımıza kodlamış, biyolojimize bunu yazmış, uyuyoruz. Her an Allah Azze ve Celle'nin bu bahsettiğim sınırları, çerçevesi ve temel kodları itibariyle hayatın bütün koşullarına mecbur durumdayız. Bize fırsat alanı açtığı, kendisini tanıyıp sevmemize imkan tanıdığı boyuttaki irademiz ise bize kalmış bir şey. Bunu ne kadar icra edersek insanlığımızı yaşamış, yüce kudrete kul olabilme şerefine erişmiş oluruz. Tembelliğe verir, umursamaz, kulak ardı edersek bu da insan olarak bizim büyük bir hüsranımıza, büyük fırsatı geri tepmemize yol açar. 71. ayete geçelim. Allah Azze ve Celle hayatın iç koşullarını da düzenlediğini haber veriyor. وَاللّٰهُ فَضَّلَ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْضٍ فِي الرِّزْقِ Allah Azze ve Celle birinizi diğerinize rızık bakımından da tafdil etmiştir. Yani herkese eşit bir rızık, aynı fabrikadan çıkma, aynı makineden, tornadan çıkma, bir boyutta, imkanda değil. Nasıl ki ömürler farklıysa, rızıklar da farklı, şekiller de farklı, biçimler de farklı, boylar da farklı, sesler de farklı. İnsanlar arasında baştan sona Cenab-ı Hakk'ın tek bir kalıp kullanmadığını, her birini ayrı ayrı özenle yarattığını gördüğümüz apayrı, değişik, hem şekil, suret, hem de imkan, boyut, rızık vesaire. Bundan her birinin soru kitapçığının apayrı olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Hak hayattaki bu sınavda herkese ayrı bir koşulda ayrı sorularla imtihan etmiş. Bunu da yapan Allah Azze ve Celle'dir. İlmi Cenab-ı Hakk'ın böyle yapmaya onu sevk etmiştir. Yani bunu ilmiyle yapmıştır demek istiyoruz. Pek çok kişi bunu anlamsız bulmaya yönelse de şeytani sebeplerle, niye ona fazla veriyor bana az, niye onu erkek yaratmış beni kadın, niye onu falanca aileden göndermiş beni filanca aileden, niye onu falanca milletten kılmış beni falanca milletten, niye onu zengin bir coğrafyada beni bu coğrafyada, niye onu tarihin ileriki dönemlerinde beni geçmiş dönemlerinde, gerçi tarih buluşması olmadığı için böyle bir soru sormazlar ama geriye dönük sorulabilir. Niye onları eski zamanda yaratmış bizi bu zamanda diye bugünküler sorabilir. Bu her boyutuyla, her parametresiyle olan farklılıklar Cenab-ı Hakk'ın meşiyetinin hayattaki karşılığı. Böyle sınamayı dilemiş. Herkese apayrı bir kitapçık ile apayrı sınav soruları hazırlamış gözüküyor. Bunu yapan Allah Azze ve Celle'dir. Ancak yokladığı şey kendisine karşı olan saygıyı denetlemektedir. Yokladığı şey totalde arka planda baktığımızda aynıdır, adildir. Bütün kulların kendisine karşı olan söz dinlemesini, efendiliğini, saygısını ve gerçeğe karşı olan duyarlılığını yoklamaktadır. Bu manada adaletsiz olan bir şey yok. Bunun dışa vuran boyutuyla rengarenk sınav sorularına dönüşmüş olması bizi yanıltmasın. وَاللّٰهُ فَضَّلَ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْضٍ فِي الرِّزْقِ Dolayısıyla bunları takıntı etmeye pek çok kişinin hayattaki en temel sorunu budur. Niye ben fakir olarak yaşam sürüyorum? Allah Azze ve Celle niye beni fakirlik üzere sınıyor? Berikini zenginlik üzere sınıyor. Olabilir bu Cenab-ı Hakk'ın şeyi. Buradan benim çektiğim acılar ne olacak? Orada dur bakalım.
acı dediğin şeyin seni fakirlikte bulduğunu, acı denen şeyin berikini zenginlikte yakalayamadığını mı düşünüyorsun? Kimin ne kadar acı yaşadığını, kime ne kadar sıkıntı yaşatıldığını, bunun elimizde bir ölçüsü, aracı vesaire yok. Kimin elindeki imkanlarla ne denli zevk ve hoşnutluk içerisinde olduğunun da elimizde bir ölçüsü, bir birim metresi, yokladığımız bir skalası yok. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bir fakire belki kendi koşulları içerisinde daha büyük hoşnutluk yaşatabilir. Berikine müreffeh yaşamı içerisinde, zenginliği içerisinde o hoşnutluğun onda birini yaşatmayabilir. Yediğimiz bir şeyden aldığımız zevke varıncaya kadar bunun hangimizde ne kadar yansıdığını bilmiyoruz. Şu halde paranın, imkanın, zenginliğin yaşam açısından sıkıntısız ve müreffeh olduğunu sanmak şeytani bir yanılgıdan ibarettir. Fakirliğin de her halükarda sıkıntı getirdiğini düşünmek de yine şeytani bir yanılgıdan ibarettir. Allah Azze ve Celle hayatta elbette ki sıkıntılar isabet ettiriyor. Bu isabet ettiği sıkıntıları zenginliğimizle, fakirliğimizle ilişkilendirmiyor. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ Size isabet eden musibetler var, doğru. Ama size isabet eden bu musibetler kesinlikle ellerinizin kazandıklarından ötürü isabet ettiriliyor. Demek ki fakirlikte yahut zenginlikte yaşatılan bir sıkıntı varsa bu fakir oluşumuzdan yahut zengin oluşumuzdan değil, Allah Azze ve Celle'ye karşı saygısız davranışlarımızdan ötürü, üstelik bir kısmı ile karşılık buluyor hayatımızda. Yüce Kudret Allah Azze ve Celle gerçeği böyle söyledi. Yaşadığımız sıkıntıları dönüp fakirliğimizde aramayalım. Allah Azze ve Celle'ye karşı ne vakit hangi saygısızlığı yaptığımıza bakarak ilişkilendirelim. Böyle yaptığımız zaman onun kökünü kazıyabiliriz, onu azaltabiliriz, onun sonunu getirebiliriz. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın bizi fakir olarak yarattığına bağlarsak Allah'ı suçlamaya buradan yer arar. Cenab-ı Hakk'ı niçin berikini bana taftil ettin, ona zenginlik verdin, bana vermedin gibi suçlamalara gireriz. İşin gerçeğinin bununla hiç ilgisi olmayabilir. Allah Azze ve Celle'ye bakarsanız yoktur diyor. Ona mı iman edeceğiz yoksa şeytanın bizde oluşturduğu vesveselere mi? Bunlardan bir an önce sıyrılıp yaşamın hoş bir yaşam olmasının, yani Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği şekliyle فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا ona hoş bir yaşam yaşatacağız dediği yaşamın fakirlikle, zenginlikle, erkeklikle, dişilikle, şu milletten veya beri başka etnik kökenden olmakla alakalı olmadığını, şu an şurada otururken bile dönüp içinize baktığınızda kendinizi mutlu mu, huzurlu mu, yoksa sıkıntılı mı, makus, düşük, hoşnutsuz, bu hislerimizi Cenab-ı Hak bize yaşatıyor. Bu hissin içerisinde düşünce sonra dönüp soruyoruz bazen. Niye ben bugün mutsuzum acaba? Ne oldu ki bana şu anda kendimi iyi hissetmiyorum? Bize kendimizi nasıl hissettiren Allah Azze ve Celle'dir. Bunun varlıklarla, eksiklikleriyle, yokluklarıyla vesaire ilişkili gibi görünmesi tamamen yanılgıdan ibarettir. Bir insan hiçbir varlığı yaşamadığı rüyasında bile, eline hiçbir şey geçmemişken bile en büyük mutluluklar kendisine yaşatılabilir. Hisler boyutumuzun görece sanal ve izafi olduğunu biliyoruz artık. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye güvenip onun aranızdan erkek olsun, kadın olsun. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَةِ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَةِ Kim Allah'a iman eder de salih amel işlerse مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى ister erkek olsun, ister kadın olsun. فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا ona hoş bir yaşam yaşatacağız. Elbette ki hepimiz çok iyi biliyoruz ki iman edip salih ameller yapmak hususunda bu koşulu sağlayanlar arasında aramızda en iyisi Allah'ın elçisiydi. Allah'a iman etti, salih amellerle hayatını donattı. En iyisi oydu. Şu halde Cenab-ı Hakk'ın ona hoş bir yaşam yaşattığından şüphe duyamayız. Dönüp onun hoş bir yaşamına bakalım. Zenginlikle mi dolu? Hayır.
Hazreti Ayşe yıllar sonra Hazreti Peygamber'in hanesinde iki gün üst üste ekmek ve katık bir arada olmadı dedi. Bir gün ekmek ve katık olduysa araya sadece ekmeğin olduğu katıksız günler girdi. Dolayısıyla fakirliği bu düzeyde hem de gönüllü olarak yaşamış bir Allah'ın elçisinden söz ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kendisine hoş bir yaşam yaşattığı. O mutluydu, hoşnut idi, huzurluydu. Kendisini iyi hissediyordu. Hayatı zevkle, hoşnutlukla, kıvançla doluydu. Sahabiler de Cenab-ı Hakk'ın hicret eden, buna karşılık onları Medine'de karşılayıp, ensar olan kimseler de Cenab-ı Hakk'ın koşullarını sağladılar. Aralarındaki istisnaları bilmemekle birlikte, umumiyetle Cenab-ı Hak'tan iyi bir puan aldılar. Allah Azze ve Celle onlardan razı olduğunu Kur'an'da haber verdi. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِن۪ينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَ Onlar Allah'ın elçisine biat ederken, Cenab-ı Hak onlardan razı olduğunu, onlar hicret ederken, hicret edenleri karşılarken, Cenab-ı Hak onlardan razı olduğunu Allah Azze ve Celle haber verdi. Böyle kimselere hoş bir yaşam yaşattığından elbette kuşku duyamayız. Çünkü bunlar o koşulu sağlıyorlar. Ama dönüp o hoş bir yaşama baktığımızda orada zenginlik görmüyoruz. Şu halde Allah Azze ve Celle'nin vaadinin bunlarla alakalı olmadığını, gerçeğin de bununla ilişkili olmadığını, dönüp zenginlerin yaşamlarına bakınız. Hoş, mutlu, müreffeh bir yaşam, sıkıntısız bir yaşam mı yaşıyorlar? Yoksa geceleri bazen uyuyamadıkları acılar içerisinde mi kıvranıyorlar? Hayatın olanaksızlıkları onca varlıklarına rağmen onları kıskıvrak yakalayıp ıstırap mı çektiriyor? Pek çoğunu bu ıstırap intihara mı sürüklüyor? Bunları doğru düzgün okuyabilmişken bugünün medeni, müreffeh toplumlardaki intihar oranlarına bakınız. Dönüp bizim toplumuna, doğu toplumlardaki bu manada intihar oranlarının onlara nispetle ne kadar düşük olduğuna bakınız. Mutluluğun bunlarla alakalı olmadığını kesin kes not edip şeytana bu manada artık bize propaganda yapmasına fırsat vermeyelim. وَاللّٰهُ فَضَّلَ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْدٍ فِي الرِّزْقِ Yaptığımız benzeri işlerde biri daha fazla kazanıyorsa Allah Azze ve Celle onu öyle sınamayı dilemek istediğindendir. Bizi yerdiği, küçük gördüğü, aşağıladığı, hafife aldığı için değil. Allah Azze ve Celle diyor ki وَاَمَّا اِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَهَانًا Cenab-ı Hak onu sınasa, rızkını ona kısıtlasa, kalkar der ki Rabbim beni aşağıladı, beni küçük gördü. Ama فَاَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ Yine iptila etse, ona ikramda bulunsa, nimetler verse فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمًا Der ki Rabbim bana değer veriyor, bana ikramda bulunuyor. Tam da böyle oluyor. Zenginle gidince bizim aramız çok iyi diyor. Bana hep verir diyor, hiç beni şey yapmaz. Bak bu kadar serveti bana o verdi. Allah Azze ve Celle'nin lütfen verdiği, imtihan etmek üzere sunduklarını Cenab-ı Hakk'ın kendisinden razı olduğuna yoruyor. Bu nasıl bir varlık ki her halükarda kendine yontuyor. Allah Azze ve Celle'nin bunlar üzerinden kendisini sınadığını, bunlar ile Cenab-ı Hakk'a karşı infakta bulunup, onun için infakta bulunup bulunamadığına bakacağına, bunları yerli yerce harcayıp harcayamadığına bakıp, kendisi üzerinden Cenab-ı Hakk'a karşı saygısını ölçeceğine, saygısızlığı dibine vurmuşken, böyle yaşarken, Allah Azze ve Celle'yi de kendisine karşı memnun olarak görüyor. Çünkü diyor bana veriyor. فَاَكْرَمَنْ Bana ikramda bulunuyor. Aynı kula Cenab-ı Hak yine iptila maksadıyla yine sınamak üzere. Eksiltirse bu kez de Cenab-ı Hakk'ı suçluyor. Hiçbir zaman kendisiyle sınavıyla ilişkilendirmiyor. Allah Azze ve Celle Resulünü doğrudan hitap alarak dedi ki وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ اَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Kendilerine dünyanın bu mutluluğunu, bu güzelliklerini, bu ziynetini, bu süslerini, hepsi süs. اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْاَرْضِ زِينَةً Ne varsa yeryüzünde hepsini süs kıldık.
linebluahum, sınayalım diye. Dolayısıyla esası olmayan süsten ibaret şeyler, gerçek değil. Bunları kendilerine bolca verdiğimiz, çeşit çeşit verdiklerimize dönüp gözünü dikme. La tamuddenna aynike. Bakıp gönlünü onlarla doldurma. Hevesini iyice kabartma. Göz görmeyince gönül arzulamaz diyorlar. Gözüne bolca bunları gösterip gönlünü bunlarla meşgul etme. Lineftinahum fi. Sınayalım diye verdik onlara. Ve rizku rabbike hayrun ve ebka. Senin Rabbinin vaat ettiği rızk ise daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Allah Azze ve Celle kalıcı olanı, geri alınmayacak olanı, nihayetsiz bir ömürdeki bir mutluluğu vaat etmişken, ellerinden gerisin geri alacaklarımızın bu mallarına göz dikip heveslenme. Bir başka ayette benzer ifadenin sonunda وَلَا تَحْزَنَ عَلَيْهِمْ diyor Cenab-ı Hak. Onlar adına üzülme de. Bunlar aslında kendileri adına üzüntüyü düşündürecek şeylerdir. Hasan el-Basri radıyallahu anh diyor ki, bir insana Cenab-ı Hak bolca verdiğinde kendisi adına kaygılanmıyor, tedirginliğe kapılmıyor, eyvah büyük sorular geliyor galiba diye endişelenmiyorsa onun aklına şaşarım. Bir insanı da Cenab-ı Hak sınırlı bir ölçekte, mülkiyette yaşatıyorsa, bolca üzerine mallar mülkler göndermeden böyle maişetini normal böyle gönderiyorsa, ihtiyacıyla makul ölçüde, bu kimse Rabbim beni koruyor, gözetliyor, beni nasıl da esirgiyor diye Allah Azze ve Celle'nin bu şefkatini göremiyorsa onun aklına şaşarım. Dolayısıyla bunlar وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً hem hayır hem şerri boyutuyla sadece sınav için kodlanmış parametrelerdir. Bunları aklederek çözersen, çözer bunları aşarsın. Çözemezsen bunun baskısı altında kalır, Rabbinle didişirsin. İyi günlerde de didişirsin, kötü olursun. Kötü günlerde de kötü olursun. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin insanları sınadığı bir ortamda alıp verdiklerinin hepsi sınama maksatlıdır. Vallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Dolayısıyla rızık konusundaki bu değişkenlikler Cenab-ı Hakk'ın sağladığı, gerçekleştirdiği bir şey. Bunlar senin canını sıkıyorsa bunların kalıcı olduğu bir dünyadan Cenab-ı Hak haber veriyor. Bunların kalıcı olduğu bir yaşamdan Cenab-ı Hak haber veriyor. O zaman oradaki sıkıntın daha büyük olacak demektir. Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Bak biz nasıl taftil ettik birini diğerine. Velel ahiretu ahiret ise ekberu derecatin. Oradaki derecelerin arası daha açık. Ve ekberu tafdila. Oradaki üstünlükler daha büyük. Ne var ki ahiretteki farklılıklarımızı buradan biz kendi ellerimizle oluşturuyoruz. Eğer farklılıklar can sıkıcıysa kalıcı bir boyutta bunu kendi ellerimizle hazırlıyoruz diye Cenab-ı Hak bizi uyarıyor. Şimdi bu girizgahtan sonra, ki bu girizgahı önceki dersimizde de yapmıştık, Allah Azze ve Celle 71. ayetin içerisinde şöyle ifadede bulunuyor. فَمَنْ لَذ۪ينَ فُدِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَهُمْ ف۪يهِ سَوَاءٍ. Kendilerine bolca verdiklerimiz, yani rızık bakımından kendilerini taftil ettiklerimiz, bunlar kalkıp بِرَادِّ رِزْقِهِمْ rızıklarını götürüp vermiyorlar. Kimlere? عَلَى مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ sağ elleriyle malik olduklarına, yani milki yemin ile sahip olduklarına, yani mevalilerine. Kalkıp bunları vermiyorlar. Mevali dediklerimiz kimler? Savaş sonrası elde edilen ve müminler üzerine zimmetlenen kimseler. Bunların mülkiyet hakları yok. Bunlar canları bağışlanmış kimseler. İslam toplumunu yok etmek maksadıyla üzerine saldırmış, onların canlarına, mallarına, ırzlarına tam manasıyla kastetmiş kimseler. Bunların aslında yaşama hakkı yok. Bedir'de bunlardan kalanları Allah Azze ve Celle niye öldürmediniz demişti.
Ancak müminler güçlenince, kuvvetlenince bunları sağ bırakmaya, aralarında zimmetleyerek yaşamaya fırsat verdiler. Canlarını bağışladılar. Bunlar müminler üzerinde milki yemin ile bağlı kalan kimseler. Bugünkü insanların söylediği deyimle köle de diyebiliriz ama onların köle dedikleriyle benzeşmiyor İslam ümmetindeki mevaliler. Çünkü bunlar onlarla birlikte yaşar, birlikte yer, birlikte oturur, birlikte içer. Aynı kıyafetleri giyer, yediğinden yedirir, içtiğinden içerir, ağır işte çalıştırmaz. Ne var ki bunların özgürlükleri kısıtlanmıştır. Kalk alıp başını seyahate gidemez, seyahat özgürlüğü yoktur. Kalkıp kendi başına eğer efendisinden izinsiz iş göremez. Ama ibadet özgürlüğü vardır, inanç özgürlüğü vardır, insanca yaşama özgürlüğü vardır. Kendisine bu manada dediğim gibi ağır işte bile, bir işçi gibi düşünseniz bile çalıştırılamazlar. Ancak bunlar mukayyettir, o efendisine bağlı olmak zorundadır. Onun gösterdiği işlerde çalışır, onunla beraber hareket eder, gittiği yere onunla birlikte gider. Evlilik vesaire yapabilir, eğer izin verirse kendisi efendisi ona ayrıca evlilik yapmasına fırsat verebilir. Böyle bir tabakadan söz ediyoruz. Milki yemin ile rehabilite edildikleri, bu hapis hayatından daha gelişmiş bir modeldir. Şimdi ne yapıyoruz? Hapise götürüp atıyoruz bunları. Yine mülk edinme özgürlüğü yok. Yine seyahat edinme özgürlüğü yok. Yani kısıtlanmış özgürlüklere bakarsanız bugün savaş sonrası götürüp kodese tıktıklarınız o günkülerden daha beter durumdalar. Bunlar, onların sokağa çıkma, gezme, dolaşma böyle hiçbir özgürlükleri yok. Hücrede yaşatıyoruz onları biz. Dolayısıyla İslam toplumundaki bu çözüm daha iyidir. Ve bunların rehabilite olmasına, iyileşmesine, İslam'ı tanımalarına, bulundukları ortamda yeni bir hayat öğrenmelerine imkan sağlar. Ha, ebedi olarak da böyle mevalide mi kalacaklar? Hayır. Eğer iyileşirlerse, kendilerinde bir hayır gözükürse azat edilirler. Ve büyük bir sevaptır bu. Yani mümin bir kimse bakar ki evet düne karşı bizimle savaştı, bize kastetti, saldırdı, ele geçirseydi bütün varlığımızı, ırzımızı, her şeyimizi yok edecekti. Ama aradan yıllar geçti, şimdi İslam'ı öğrendi, iyi bir Müslüman oldu vesaire, onu azat eder. Ve o da normal bir mümin üye olarak, birey olarak topluma katılır. Artık yeni savaşlarda müminlerin safındadır. Öyle hücrede yıllarca tutup çürüttüğünüz kimse gibi bilenmez, öfkelenmez, iyice kendi kendisine bir firar edecek olsa daha beterini yapacak duruma gelmez. Bu Allah Azze ve Celle'nin müminlere öğrettiği güzel bir yöntemdir. Bundan daha iyisini yapıyormuşçasına medeni devletler alıp elleri bağlı çömelmiş bir halde üzerinde kırmızı kıyafetlerle soluk almak dışında hiçbir özgürlük bırakmadıkları durum çok bundan daha iyi, daha medeni. Gidip gemi gemi dolusu insanları Afrika'dan yerleriyle yurtlarıyla yerleşik halde yaşarken, analı babalı yavrulu yaşarken içlerinden pazularına bakarak, dişlerine bakarak adam seçip, işçi seçip, köle seçip, boyunlarına boyunduruk takıp gemilerle taşımışken bunlar mı İslam'ı eleştirmeye cüret ediyorlar? Evet, kölelik bütün karanlığıyla, çirkefliğiyle onların uyguladıklarında var. İslam'ın böyle gidip bir coğrafyada yaşayan insanları, kendi halinde yaşayan insanları alıp köleleştirmesi diye bir şey, en olağanüstü günahlardan bir tanesidir. Allah Azze ve Celle'nin asla kendilerine bakmayacakları büyük bir zulümdür. Böyle tanımlıdır İslam'da. Ama Müslümanları yok etmeye gelmiş. Hazırlığıyla Müslümanların canlarına, mallarına, ırzlarına kastetmiş. Onun yaşama hakkına kastetmiş. Bırak mülkiyet edinme hakkını, seyahat hakkını, yaşama hakkına kastetmiş kimseleri, müminlerin bir adım sonra mağlup etmişken salıverip, gidin derlenin, toparlanın, bir daha bizi saldırırsınız diye bırakması makul bir şey değildir. Bunu bugünkü dünyada da kimse yapmıyor. Alıp daha beter sıkıntılara sokuyorlar. Dediğim gibi hapislerde vesaire bekletiyorlar.
İslam'ın yaptığı ise bunları zimmetleyip mevaliden olmak üzere toplum içerisinde rehabilite etmek. Şimdi Allah Azze ve Celle bunlardan bir örnek veriyor. Milki yemin ile sahip olduğunuz bir kişi, onun mülkiyeti de size ait. Bir başkasına para ile devrediyorsunuz. Tabi bağışlayabilirsiniz de, o ayrı konu. Onlarla kendinizi bir kıyaslayın diyor Allah Azze ve Celle. Size verdiklerimizi kalkıp onlarla pay edip eşit duruma iniyor musunuz? Malik olduğunuz bir insan, onun hiçbir mülkiyeti yok, kendi mülkiyet de size ait iken kalkıp onlardan kendinizden çekinir gibi, korkar gibi görüyor musunuz? فَمَنْ لَذ۪ينَ فُضِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ Kendilerine taftilde bulunduğumuz, rızık verdiklerimiz kalkıp o parayı götürüp ona veriyor mu? عَلَى مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُمْ Al bu para senin olsun, bundan sonra sen efendi ol, ben köle olayım diye. فَهُمْ ف۪يهِ سَوَى Böylece eşitlenmek üzere. Bunu yapmıyorsunuz. Herkes kendi mülkiyetini muhafaza etmeye, konumunu muhafaza etmeye, bunun getirdiği saygınlığı korumaya, bırak en alttaki mevaliden birine karşı böyle, normal vasat bir insanla bile bunlar kendilerini eşit görmezler. Mülkiyeti olan, serveti olan kimselerin servetlerini alıp sıradan birine bağışlayıp veya onunla eşit hale gelip kendisini eşitlediği görülmez. Böyle bir şey olmaz. O da onun mülkiyetine sahip çıkıyor. Siz mülkiyetin kadrini, kıymetini biliyorsunuz. Tapularla vesaire tescil ediyorsunuz. Bunları kişiler üzerinde böylece belirtiyor. Buna uygun muamele ediyorsunuz. Hatta bu aranızda o kadar bilinen bir şey ki bu dünyayı ye kürküm ye dünyası olarak görüyorsunuz. Bu böyleyken kürküm bile sizin nazarınızda bir itibarı varken Allah'a sıra gelince mi? Bütün melekuta sahip olan, bütün mülkün sahibi olan Allah'a sıra gelince mi mülkünden ötürü bile ona dönüp saygı duymuyorsunuz? Efe bi ni'metillahi yechadun. Allah'ın nimetine sıra gelince mi hiçe sayıyorsunuz? Birinizin diğerine yaptığı, yapabileceği bu küçücük bir paylaşım, nimet bile, bir hediye bile anlamlıyken kalkıp mülkünü paylaşması vesaire, bunları düşünemezken bile Allah'a sıra gelince mi kendinizi Cenab-ı Hakk'ın mülkünde ortakmış gibi sayıyor, onu hizmetçinizmiş gibi addediyorsunuz, bunca olanca nimette size bunları servis etmek zorundaymış gibi görüyor, hizmette sizin için yarışacak, yarışması gereken bir kişi gibi değerlendiriyorsunuz. نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ Biz onlara hayır yapmak için, iyilik yapmak için yarışıyoruz, öyle mi? İvedi davranıyoruz, aman kulunuz memnun olsun diye. Kul böyle bir pencereden bakıyor bize. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerine şükretmek mi? Nimetlerinden ötürü ona saygı duymak mı? Onu yüceltmek mi? Bunca nimetin onda birini birinden alsa, onun kölesi, kulu kölesi olur, ayaklarının altını öperdi. Allah Azze ve Celle'nin ona yaşattığı bu sağlık nimeti, bu varlık nimeti, bu nefes aldığı, verdiği ve sahip olduğu imkanların yüzde birini bir başkasından görse, dediğimiz gibi sabah akşam ayaklarının altını öperdi. Allah'a sıra gelince mi böyle davranıyorsunuz? Bu ne kadar hoyratça bir tutum? Efe bi ni'metillahi yechadun. Buradaki fe, yoksa Allah'a sıra gelince mi bütün ölçülerinizi kaybediyorsunuz? Sizin nazarınızda mal da mühim, mülk de mühim, sahip olduğunuz her nimet mühim, küçücük bir hediyenin bile, bir fincan kahvenin bile elbette hatırı var. Bunların hepsini sayıp dökebiliyorsunuz. Karşılığında nasıl eğiliyorsunuz? O imkanları size sunan kimseler, kariyer sahibi, amiriniz, patronunuz, nasıl izzet ikramda bulunuyorsunuz? Nasıl gözüne girmek için debeleniyorsunuz? Allah'a sıra gelince mi onun nimetleri karşısında duyarsızlaşıyorsunuz? Efe bi ni'metillahi yechadun. Bu kadir bilmezliğimiz Cenab-ı Hakk'a karşı gelince mi devreye giriyor? Dönüp bu konuda kendimizi ne kadar yersek o kadar yeridir.
Bu bakımdan hepimiz çokça suçluyuz. Dünyada bize iyiliklerini gördüğümüz insanlara verdiğimiz itibarı aynı oranda Cenab-ı Hakk'ın nimetleriyle kıyaslasak Allah Azze ve Celle'ye karşı yapmıyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'a karşı olan takındığımız tutumun bir izahı yok. Cenab-ı Hakk'ın şu önümüze koyduğu örneği anladığımızda kendimizi nasıl kınayacağımızı, nasıl dövüneceğimizi, nasıl çaresizlikle bunu nasıl Allah Azze ve Celle'ye yaparız? Ya bu nimetleri Allah'tan bilmiyoruz, gözümüz, burnumuz, dokularımız, dönüp deveran eden kanımız, damarlarımız, kalbimiz, soluk alıp verdiğimiz nefesimiz vesaire, en büyük nimet olan sağlığımız, yanı sıra sahip olduğumuz ebeveynimiz, çoluklarımız, çocuklarımız, devam eden ayette Cenab-ı Hak bunları sıralıyor. Ya bunları Allah'tan bilmiyoruz, o yüzden dönüp bundan ötürü kendisine saygı duymaya, onu yüceltmeye yer yoktur diye bakıyoruz. Veya zaten vermeliydi, mecbur bunları vermeye diye bakıyoruz. Ama bir başkası verirse o ekstradan oluyor. Bir başkası küçücük bir şey hediye etse, bir kalem, ekstradan oluyor. Çok değerli buluyoruz. Nerede kaldı böyle araba hediye edecek? Nerede kaldı böyle ev hediye edecek falan? Onlar için ölürüz bile. Ne kadar çok seviyor diye. Bize ev de veren, araba da veren, çoluk çocuk da veren, canımızı hayatımıza bize bahşeden Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetlerle asla kıyaslanmazken benzeri bir tutumu Cenab-ı Hakk'a karşı göstermiyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle ayetin sonunda اَفَ بِنِعْمَةِ اللّٰهِ يَشْهَدُونَ Allah'ın nimetine sıra gelince mi nankörlük ediyorlar? اَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنْ نَسِيْنَا وَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا اِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.